من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pangnin tano sii ko Allah, giyangkaya oras tano na pakambarakat niyan, tarimaan iyan so manga amal tano a manga pipiya. Ilista niyan ko manga amal tano a khasekat tano ko omat tano sa alongan a maori. Aya imanto a kapapantagan na tafsir tano, insha Allah, panamaran tano i manga pasad tano na giyang Suratul Layl. Sii ko oriyan o Suratul Duha a miyatafsir tano na sii tano giyang Suratul Layl. So kalalayaman tano, da a rkano a mbatiyaan a giyangkai a surah na go tano bo tafsira, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Giyangkai a Suratul Layl na Makkiyah, pamana sii initoron sii sa Makkah. Aya pipoonan on o Allah na giyangkai pamana kiyasapay sa giyangkai a tlo soson. Sa giyangkai pamana kowan oto, والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى. Paganay a pipoonan iyan a pisapaan o Allah pamana miyaonot a miyaaloy tano. Sktano a manga oripn o Allah na di dn khapakay o ba adn a sapaan tano a makaliyo sii ko Allah. Opama ka sktano na sapa tano sa salakaw sii ko Allah na miyakapanakoto tano. Aya bo mapapakay rktano a roo tano ron psapa na sii ko Allah. Di khapakay o ba tano sapa sii ko manga nabi, sii ko Jibril, sii ko manga malaikat. Isa na apiya antaa on san na salakaw sii ko Allah. Na so sktano ron a manga oripn o Allah na sii tano bo makasapa sii ko Allah, sii ko manga ingaran o Allah. Isa na sii ko manga sipat o Allah. Na giyanan i patot khapakay ron tano di sapa. So pman so Allah na sadn sa kabaya iyan a ron psapa sii ko manga kaadn iyan, na skaniyan i pamana miyadn on. Na miyaaloy tano pn a pamana so Allah na igira adn a pisapaan iyan ko manga kaadn iyan, na toos oto sa giyangkoto a kaadn a ron misapa so Allah na pamana mala sii ko Allah. Pamana adn a hikmah on o Allah sangkoto a pamana kiyasapa iyan on. Na giya ba, giyangkai pamana pisapaan iyan a giyangkai a tlo na aloyn tano antonaa i pamana manga hikmah on. Ino i pamana pili o Allah pamana ron misapa sangkai a والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى. Giyanan a والليل, na katawan tano antaa a layl, giyangkoto a kagagawii. والليل إذا يغشى. Aya maana niyan na pamana tig o Allah, psapa ako sii ko kagagawii. Sapa ako, tig o Allah, sii ko kagagawii, igira pamana إذا يغشى, بمعنى إذا غطى أو ستر بظلامه الكون أو المخلوقات. Pamana misapa so Allah sii ko kagagawii, igira moto angkoto pamana ngoto a kalibotng iyan na minisapng iyan sa giyangkai a langon o kaadn. Isa on na minisapng iyan ko manga inadn o Allah. والنهار إذا تجلى, na go misapa sii ko kadaondaw, igira pamana miyapayag a giyangkoto pamana sindaw niyan. تجلى, na angkoto pamana miyapayag a giyangkoto sindaw niyan. Na angkoto kapkhapayag o sindaw pamana kadaondaw na ipoon sii ko pamana kiyapakasbang o fajar, na taman sa pamana somdp a alongan. Isa a miyaaloy o manga ulama, ino pamana giyangkai a pamana kiyasapa o Allah sangkai a kagagawii ko kadaondaw na ino na niyan a giyangkai a kagagawii. Antonaa oto i manga hikmah on. Pamana aya katharo o manga ulama na da dn a pamana ilang a katharo sii ko katharo o Allah. Ino pn angkoto a piyakaona niyan na ino niyan piyakaona ka adn a hikmah niyan on. Angkoto a piyakaori niyan na adn a, ino niyan piyakaori ka adn a hikmah niyan on. Na antonaa i pamana so manga ulama tano na miistinbat iran sa pamana kiyaona i o Allah a sii misopa sii ko kagagawii daw ni, go niyan bo tondog angkoto a pamana kadaondaw. Na paganay ron a miyaaloy manga ulama, na sabap a tag iran sa paman na so manga simba a manga sonat. Manga simba a manga sonat, na mas mala i arga so manga sonat, manga sambayang, manga zikr sii ko kagagawii di sii ko kadaondaw. Paman na giyoto i mambo miyaaloy o Rasulullah sa hadith, aya pinakamapiya a sambayang ko oriyan o manga paralo na so sambayang sii, manga sambayang sii ko kagagawii. Paman na isa nan a miyaaloy o manga ulama, hikmah on, ino pakaona o Allah giyangkanan a kagagawii ka paman na kagiya so manga simba on a manga sonat, na mas mala i arga a di so paman na manga sonat ko kadaondaw. Na isa oto paman a sabap na kagiya paman na angkoto so taw a di makapagamal ko kagagawii a da bo pakailay, na toos oto so paman na makapag-ikhlas. So paman so kadaondaw, na sii oto sa bdang ko madakl a taw. Na so Allah i matao ko poso iyan. Giyanan i paganay a miyaaloy a paman na hikmah. Ikadowa paman na hikmah a miyaaloy o manga ulama sa kiyaona niyan sa kagagawii. Na kagiya so paman na manga taw na makakailangan iran so kagagawii. Paman na hajatuna ilal layl haja fitriyah. Paman na so kakakailangan tano ko kagagawii, na giyoto so kiyaadna rktano o Allah. Na antonaa i kiyaadna rktano o Allah? Na aya kiyaadna rktano o Allah na manga lolobay tano a malbod tano dokawan. Malbod tano dokawan a sktano manga manosiya, na sii tano pakadka sii sa giyangkoto a kagagawii. Paman na aya maana niyan na angkoto a kagagawii, na oras anan a paman na mirarana ko manga taw, midadka iran. Kagiya oto i paman na isa a kiyaaloy on paman na miyaaloy o manga ulama a kiyapakaona niyan sa giyangkai a paman na kagagawii, a paman na makakailangan tano so kapakadka. Kaya paman na so kadaondaw, na giyoto i paman na ron so manga galbk, kapamagopisina, kapamangdao, kakandagang, langon o galbk na sii ko kadaondaw. Pd pn a miyaaloy o manga ulama a paman na hikmah ko kiyapakaonaan iyan sangkanan a kagagawii, na go niyan bo tondog so kadaondaw. Na fihi, paman na fihi bishara bi anna al-batila wa in tala habluhu fahuwa qasir. Aya maana niyan na paman na giyangkoto a paman na ribat a tindg, ribat a paratiyaya. Na apiya paman na katas so tali niyan na mababa oto. Aya maana niyan, apiya kiyatiyo paman na malibotng, na pakaoma dn angkoto a paman na maliwanag. Giyoto i paman na isa a hikmah sa kiyaona niyan maloy sangkanan a kagagawii paman na apiya paman na lagid angkai a masa tano imanto, na miyakadakl so ahlul bid'ah, na apiya kiyapakadakl iran, apiya kiyapakabagr iran, na di dn oto pakapagtiyin o Allah. Aya paman na, ito, aya paman na, so tig iran so paman na, ino paman na, ano na kadaondaw, na di dn a tig iyan i kapakaoma o kadaondaw, na di dn a plamba niyan a taas a ro malibotng. Na giyanan mambo tig iyan so paman na as-sira' bainal haqqi wal batil. Igira paman na pakatalingomaan o Allah so bnar, na khalala sa giyangkoto a paman na manga ribat a manga tindg. Ogaid na so kapakasosogata o ribat ago so bnar na taman sa bangit na doniya na makasosogata dn anan. Aya maana niyan a paman na di dn khada a paman na kapakapagaalanga o paman na bnar a tindg, bnar a paratiyaya, o giyangkoto a manga ribat a paratiyaya. Na giyoto i paman na sktano paman na mapapadalm ko ribat, mapapadalm ko korek a paratiyaya na isa oto a pkiyomang o paman na manga balas tano. A giyangkoto a paman na kapakasasabar ka, na go giyangkoto a kapananamaring sa paman na andamanaya i kapkhaliyawa o giyangkoto a bnar a paman na tindg. Paman na isa nan a miyaaloy. Pd pn a miyaaloy o manga ulama, na sii ko kapagintaw tano ron, na tig iran a paman, apiya paman na kala a awid a akal a makatatalingoma rka. Paman na kailangan paman na pd isa paman na, isa paman na kapakaliwanag o poso tano ko paman na kapsagad o manga examine o Allah sa giyangkai a doniya. Aya maana niyan na apiya antonaa i somasagad rka a masakit a examine o Allah. Apiya paman na kargn iyan, kamimiskini, paman na kasasakit, isa na manga awid san a akal. Na sasarikn sii ko Allah. Asar ka giyangkoto a poso ka na komplito so sarik ka sii ko Allah, na pakaoma dn a giyangkoto a maliwanag. Khada bo a giyangkoto a paman na mapapadalm ka on. Giyoto i paman na kailangan na matindg ka nan, ska paman na mu'min. Apiya antonaa i paman, apiya ka pn da paman na mapapadalm ka on a masakit a masa, na so panarig ka, paman na sarig ka sii ko Allah na tanto a mala. Paman na masasabar ka oto ka tig a di dn ikete, na pakatalingoma bo so paman na limo o Allah. Na roo pgonotan angkoto a paman na kapakapiya ginawa nga. Ka aya dn a khatoon ka mambo a taw a paman na go poon miyapadalm ko awid a akal, na tig iyan a da aki ka da dn a solba i, paman na da a ba ka sii palagoy. Na pitibaba ka paman na dinigrasiya nga ginawa nga. Ka paman awid bo akal na khapakay paman na madigrasiya ka on. Apiya awid bo akal, angkoto a kapipikiran ko sa di khada angkoto a paman na makatatanar ka, Na pito i baba ka opama ka kowan, opama na ska i miyakadigrasya, miyakapatay sa ginawa nga sangkoto a di ka matao oto opama na tindg sa mapaya ka tindg. Giyoto i opama na isa a miyaaloy a hikmah sangkaya kiyapakaona niyan sangkaya kagagawii a maana niyan, na apiya kiyapakalayat o malibotng, na da ka pakaoma dn, di dn dowa-dowa na pakaoma dn so maliwanag. Na lagid oto mambo. Apiya opama na kapnd o miyakatanarak na examine o Allah, na opama na makasasabar ako, makapra akn oto, ino oto, na katawan akn na pakaoma bo so opama na isolb on o Allah. Na kailangan na opama na matitindg tano anan. Opama na sii ko kaoyagoyag tano, na miyakadakdakl a pag-examine rktano o Allah. Na madakl a opama na pkharibat ka giyoto bo, opama na tig iyan na da, kagiya opama na langon na siwa akn opama ka kandagang, na langon a okit a kandagang na inokit angko na da ka di ako dn pakalaba. Opama na misapos ka niyan, kilosan iyan sa ginawa niyan a giyangkoto opama na manga pipiya opama na manga pamikiran. Dapat na opama na apiya kala a misosogat rka a examine na kala mambo o panarig ka sii ko Allah. Maana niyan, apiya kala o awid a kala a misosogat rka, na opama na makapipiya ginawa nga ka katawan ka adn a opama na pakasambian o Allah. Ama piya giyoto opama na tig o Allah, inna ma'al usri ma'al yusra. Opama na di dn makapmblag so margn ago so mapiya. Opama na so tig iran na opama na hablu dhulmi wa in tala fahuwa qasir. Opama na so, opama na giyangkoto a ribat, kapanalibot na apiya karawa iyan, opama na da ka mababa oto. Isa na kasasalimbota nga ko kapangingd. Ana makasasalimbota rka na di ngd oto opama na tanto pagawid na akal ka, adn a oras na imbgay rka o Allah so kabnar ka. Kiyog sa di giyangkoto a makasasalimbota rka, na kadaboan angkoto opama na malibotng a minitalingoma niyan rka ka opama na pakatalingoma o Allah so sogoan iyan. Aya maana niyan, na miyakalala a tindg ka ko tano san sa giyangkanan a opama na hikmah sangkaya kiyaona ini sangkaya kagagawii. Wal layli idha yaghsha, wan nahari idha tajalla. Misapa so Allah sii ko opama na kagagawii, igira opama na kiyasapngan iyan so giya dn a kaadn o Allah. Na go misapa pman sii ko kadaondaw, igira opama na miyapayag, miyamotayag a giyangkoto a sindaw niyan. Ikatlo a pisapaan iyan na wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha, wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha. Giyangkanan a ma san so miyakapangadi on sa Arabic, na opama na dowa ini ma san na san o manga ulama. Tig iran a ma san na ma al-masdariyah. Ma al-masdariyah. Na opama ka giyoto pman a ma al-masdariyah, na aya maana niyan na wa khalqi adh-dhakari wal untha. Opama na misapa so Allah sii ko kiyaadna ko mama ago so bai. Adn man a tig o manga ulama angkanan a ma san na opama na mawsul, opama na walladhi khalaqa adh-dhakara wal untha. Opama na aya maana niyan na misapa so Allah sii ko ginawa niyan. Na antaa i miyaadn ko mama ago so manga bai na so Allah. Na langon oto korik, langon oto korik opama na maana, wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha. Tig o manga ulama opama na antonaa i opama na munasabah, ino opama na itondog o Allah sangkanan a kadaondaw ago so kagagawii, so opama na dato ago so bai. Kiyaadna o Allah ko dato ago so bai. Na adn a tig iran opama na miyakarayarayag a opama na hikmah san o Allah. Isa na tig iran opama na hikmah o Allah, na giyangkoto a al-layl na kinayah anil mar'ah. Na giyangkoto opama na kadaondaw na kinayah anir rajul. Aya maana niyan na opama na so bai, opama na miyaaloy tano oto a so kagagawii, na kailangan tano ka an tano ron pkadka. Na lagid oto mambo. Tonaa i tig o Allah ko manga bai, inna khalaqna, wala opama na, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Aya maana niyan na so bai, na opama na pkadka on so dato. Na lagid oto mambo so kagagawii, pkadka on so manga kaadn o Allah. Allah, ngoto a tajalla, na ngoto opama na aya pkaboran to, na kasangan o mama so opama na kakanggalbk, ska mama na ska i opama na pliyo ko madakl a taw. Giyoto i opama na miyaaloy o manga ulama a munasabah sa giyangkanan a opama na kiyaaloya sangkanan a ikatlo a pisapaan o Allah. Giyangkanan wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha, na idha qulna anna ma masdariyah, na Allah opama na Allah, yani, aqsama bi khalqi adh-dhakari wal untha. Bi maana, misapa so Allah sii ko kiyaadna niyan ko dato ago so mama. Opama na ptharoon tano na ma na mawsula, na walladhi khalaqa adh-dhakara wal untha, na skaniyan so Allah. Misapa so Allah sii sa ginawa niyan. Na antonaa i pisapaan o Allah? Antonaa i pisapaan o Allah sii sa giyangkanan a opama na tlo a pisapaan iyan? Angkanan a so kagagawii, so kadaondaw, so kiyaadna niyan ko opama na dato ago so bai. Na antonaa i pisapaan o Allah? Na i pisapaan o Allah, tig iyan a inna sa'yakum lashatta. Aya maana niyan opama na iniloto o Allah, piyakatan o Allah skano a manga kaadn akn, na mataan a mbidabida so manga amal iyo. Di kano dn opama na maisaisa ko amal iyo. Antonaa oto a kapakabibidabida iyan? Na aya kapakabibidabida iyan na adn a taw a aya amal iyan na opama na amal a salih a yurdillah. Adn man a taw opama na aya amal iyan na amal talih a yuskhitullah. Opama na adn a taw opama na aya amal iyan na amal a salih opama na ikasoat oto o Allah. Na adn man a taw a aya amal iyan na opama na angkoto a manga maasi, manga rata a amal, opama na ikararangit o Allah. Makambibidabida dn so manga manosiya na giya dn i pakabtad o manosiya. Opama na piyakatan o Allah, pisapaan o Allah a mataan a so manga amal iyo, di manggalbk na mbidabida dn, adn a mapiya na adn a marata. Adn a makasosogat, na adn a makasisilay. Na giya dn i btad tano imanto. Opama na adn a mapiya i galbk, na adn a marata i galbk. Adn a mapiya i pamikiran, adn a marata i pamikiran. Adn a makasosogat so galbk iyan, adn man a mariribat. Na giyanan i opama na sunnah o Allah, opama na sa giyangkai a kowan. Kiyaadna niyan rktano. Kowan. Kaya opama na giyangkai a doniya, angkoto opama na miyaaloy tano. Na giyangkai a doniya, na giya dn i examine. Opama na giya kiyaadna rktano o Allah, na opama na fitna ini. Kowan. Na giyangkai a doniya na matag a ilalan tano sii sa alongan a maori. O di ba kasorgaan na kanarakaan. Na sii tano pangni ko Allah, a sii tano opama na mapd ko manga taw a pmakasorga. Giyanan i pisapaan o Allah na inna sa'yakum la shatta. Mataan a tig o Allah, a so opama na so manga amal iyo, manga galbk iyo na mbidabida dn. Adn a makasosogat, adn a mariribat, adn a mapiya, adn a marata. Fa amma man a'ta wattaqa. Na kagiya opama na piyakambidabida o Allah so opama na manga amal tano, na piyayag iyan so opama na makasosogat so amal iyan. Fa amma man a'ta wattaqa. Na sa pman sa taw opama na aya amal iyan na miyamamagay ago manananggila. Aya maana oto a miyamamagay na misadka. Kasasadka. Na nganan a kasadka na initondog iyan angkoto a wattaqa. Aya maana niyan angkoto a kasadka na kailangan na sarat iyan a opama na psadka ka na ikaalk ka so Allah. Opama na sarat a kakhatarima o sadka ka na opama na mararak sa taqwa, angkoto a kalk sii ko Allah. Kaya mambo opama na psadka, opama na laysa fiha taqwa, opama na kapakiilaylayin, pakiilaylayin opama na mapasang i kapamagay na da a ba ron taqwa. Wa saddaqa bil husna, a giyangkoto opama na misadka a maalk sii ko Allah, manananggila, na paparatiyayaan iyan a giyangkoto a al-husna. Na antonaa i maana angkanan a husna, na madakl so minipmaana on. Paganay a inipmaana sa giyangkanan a al-husna, na hiya al-jannah. Opama na so kasorga, na aya maana na miyamamagay skaniyan, na manananggila a paparatiyayaan iyan a adn a kasorgaan. Ikadowa maana angkanan a al-husna na kalimatu la ilaha illallah. Opama na miyamamagay ka, ago opama na manananggila ka, na paparatiyayaan ka a da a simbaan inonta na so Allah. O, aya bo dn a pakababagr o manga ulama opama na maana giya al-husna al-khalafu min Allah. Aya maana angkoto a khalaf na giyangkoto opama na adn a hadith o Rasul a tig iyan, opama na oman gawii na adn a dowa kataw a malaikat a dii mananalo. So isa on, na aya pnalo niyan, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." So ikadowa a malaikat na aya pnanalo niyan, "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Aya maana angkoto a hadith, na adn a tig o Allah a dowa a malaikat a oman gawii na dii pakapananaog o Allah. Ya Allah, na opama na angkoto a paganay ron na ipnanaog iyan, na ya Allah, na so opama na dii nggasto sa lalan sii ko opama na sii ko lalan ka, na bgi ngka sa opama na sambi ngka on sa mapiya. Giyoto i khalaf, angkoto a sambi a mapiya. Na sa pman sa taw opama na ligto a da dn a, opama na so tig tano a di dn pagbotan a kodalis, na aya bgan ka on na kabinasaan. Na giyoto i opama na tig o manga ulama, mapipikir sa giyanan a husna a giyangkoto a al-khalafu min Allah. Angkoto opama na imbgay o Allah a mapiya sii ko taw a dii mamagay. Aya maana giyanan i opama na manga, opama na, ala, opama na mashhur a inipmaana sa giyanan a al-husna. Paganay ron giyangkoto a al-jannah, ikadowa angkoto a kalimat tawhid, na ikadowa angkoto a al-khalafu min Allah. Giyangkoto opama na isambi o Allah ko siran oto a dii sasadka. Giyangkai opama na ayat a, "Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra." Na aya katharo o manga ulama na sii anan initoron ko Abu Bakar. Aya mapipikir san o Allah na so Abu Bakar. Giyanan i toos a so Abu Bakar, na da a lagid iyan opama na di mabantobantog o Allah sa giyangkai opama na. Ko koma giyangkai a Surat Al-Layl, na opama na aya miyaaloy sii a manga sipat na so sipat o Abi Bakar radiyallahu anhu. Kaya opama na miyakaisa a alongan na opama na, kagiya so ama iyan a kowan, Abu Quhafa, na kiyakataw niyan na madakl i wata so Abu Bakar. Na opama na totonggoon iyan so Abu Bakar. Ka opama na katawan iyan a so Abu Bakar na igira pzadka, na di niyan pipikir na adn a miyalambo. Na igira kowan na di siran di makasimeng a mbata. Kowan. Na kagiya so wata iyan a so Asma, na matao so Asma. Ka igira opama na inisadka o Abu Bakar so langon opama na pangnngkn ta opama matatago sa walay. Na so maipos so Abu Bakar na makaoma so ama iyan. Na iso niyan so talowan iyan so apo iyan a Asma. Asma, na antonaa so ama iyo? Opama na pnggasto pman oto na lingan iyan so kowan. Da liyambay rkano a kn iyo. Na ipsoon o Asma radhiyallahu anha, na psopot skaniyan sa manga ator. Na pmbabdn iyan. Na tig iyan a, ama, madakl a tig iyan i liyambay angka ti so manga dinar a liyambay rkami. Na ibtad iyan sa palad i ama iyan, na magda iyan a ama iyan a dato, na magda iyan a mapd, na tig iyan a mapiya ka opama na liyambay rkano. Na di, da oto a liyambay o Abu Bakar ko manga wata iyan. Na aya bo opama na di inggasto sa langon o tamok iyan, na aya ro bo mambo opama na piyakay ro salam, na so Abu Bakar. Ka opama ka adn a khatoon a pd a imbgay niyan so langon o tamok iyan na di niyan on tarimaan. So bo so Abu Bakar, opama na piparoron o Rasulullah, a giyangkoto opama na misadka niyan so opama na tamok. Na oto kiyatidawa sa opama na Tabuk, na opama na tig o Umar a sii akn opama na khabintai so Abu Bakar. Opama na katawan o Umar a mala so kamimilikan iyan sangkoto a oras a di so Abu Bakar. Na tig o Umar a sii akn khabintai so kowan, Abu Bakar. Na aya minitalingoma o Umar a inisadka niyan sangkoto a opama na kasongoran sa Tabuk, na nisfu malihi, biyag iyan so tamok iyan, na inibgay niyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So pman so Abu Bakar na apiya maito a di giyangkoto a minibgay o Umar, na kagiya iniiza on o Rasulullah, ya Abu Bakar, ma tarakta fi ahlik, antonaa i inibagak ka ko opama na pamilya ngka? Na tig iyan a taraktu lahum hubballahi wa rasulih. Aya tig iyan a inibagak iran na so babaya sii ko Allah ago so sogo iyan. Aya maana niyan na da liyambay angkoto a tamok. So kailay roo o Umar na tig iyan a ipoon imanto na di dn khapakay o ba ko opama na ba ko di pagorad, ba ko pkontisa so Abu Bakar ka di akn praot. Aya maana niyan, isa a katharo o manga ulama, na giyangkai a ayat, taman sangkoto a kaposan iyan roo, a khaaloy tano bo, na aya opama na tiyoro na sii na so Abu Bakar. Aya maana niyan na skaniyan a Abu Bakar radhiyallahu anhu, na skaniyan so taw a opama na di mamamagay, di nggasto sa di dn maawa i miyamiskin antaa ka di. Na go giyangkoto a opama na maalkn sii ko Allah, na go paparatiyayaan iyan so kasorgaan, paparatiyayaan iyan so la ilaha illallah, paparatiyayaan iyan so misigorado a sambian on o Allah sa mapiya angkoto a di niyan nggasto. Na antonaa i inipromise on o Allah, "Fasanuyassiruhu lil yusra." Na giyangkoto a tig iyan a taw a skaniyan so Abu Bakar, na go so langon o taw a di sa di nggalbk. Oway, dn ka so Abu Bakar i tiyoro nan saya, na sadn sa opama na taw a opama na makaantap sa giyanan a lagid o antap o Abu Bakar, apiya di nga pn miyarpng, na maapd ka sa giyangkai a ayat. Aya maana niyan na sa taw a opama na tabiat iyan na di mamagay, manananggila sa haram, paparatiyayaan iyan so kasorgaan, na go paparatiyayaan iyan na mataan a so Allah, na opama na sambian iyan so langon o opama na di niyan di manggasto, na antonaa tig o Allah, na plbodn ami ron so opama na manga amal a opama na kisoat iyan sii ko Allah. Fasanuyassiruhu lil yusra. Plbodn ami ron so manga amal a ipakasorga iyan. Manga amal a ikasoat on o Allah. Na oriyan a opama na kiyaaloy angkoto a opama na mapiya a amal ka miyaaloy tano angkoto a inna sa'yakum lashatta, mataan a tig o Allah so opama na galbk iyo na mbidabida, na inaloy pman o Allah a giyangkai a opama na ikadowa, opama na ikadowa soson. Wa amma man bakhila wastaghna. So pman so taw a opama na miligt. Da dn a pinggasto niyan ko tamok iyan sa lalan sii ko Allah, wastaghna, na siyanaan iyan so tamok iyan ago so kadato iyan sa di dn pangni ko Allah. Na tig iyan a sakn na mala ako i tamok, mala ako i kadato, giya maana niyan na di akn kailangan o ba ko ndoa, ba ko pangni sii ko Allah. Na maligt pn. Da a ba niyan pnggaston sii ko tamok iyan. Opama na makaoma on so pmangni na aya miyaoma niyan angkoto a kapsong. Wa kadhdhaba bil husna, na da niyan paratiyaya giyangkoto so kasorgaan, isa on na da niyan paratiyaya so kalimatu la ilaha illallah, isa on na di niyan paparatiyayaan a giyangkoto a kasambii o Allah ko opama na miyanggasto nga. Kowan. Aya maana niyan na da a ba niyan roo sarig. Aya sasarigan iyan angkoto a tamok iyan. Aya sasarigan iyan a giyangkoto opama na kalian i opama na kadato. Na antonaa i kowan, resulta oto, na fasanuyassiruhu lil usra. Na mataan a tig o Allah a sii ami skaniyan opama na ndologn ko langowan o manga galbk a ikararangit o Allah. Aya opama na plbodn on o Allah, plkaan on o Allah, na langolangon o amal a kapmaasai a ikararangit o Allah. Langon o amal a ipakanaraka iyan. Wa ma yughni anhu maluhu idha taradda, na giyangkoto a tamok iyan a sasarigan iyan, isa on angkoto a kadato iyan a sasanaan iyan, na di ron oto pakanggay gona amay ka maposang sii sa giyangkoto opama na naraka jahannam. Oriyan iyan ko opama na kiyapayagesan o Allah. Sa opama na mbidabida tano sa amal a manga oripen na aden a mapiya, na aden a marata, aden a makasosogat, na aden a mariribat. Na piyakatana o Allah, "Inna alaina lal huda." Giyanan angkanan a opama na miyaaloy rekano a mbidabida kano sa amal, na opama na so Allah na tatakdir niyan anan. Tatakdir niyan a giyanan a opama na kowan, aya maana niyan na mapapasad anan, kowan. "Inna alaina lal huda," mataan a tig o Allah opama na sii rekami mapapadalem so opama na toroan. Toroan ko mapiya, nago opama na giyangkoto a kapekadadago taw. Giyoto opama na aya sabot tano san, na sii tano pengni sa toroan sii ko Allah. Sii tano pengni sa toroan sii ko Allah. "Wa inna lana lal akhirata wal ula." Nago mataan a tig o Allah opama na milik ami so alongan a maori ago so kadodoniya. Aya maana niyan na so toroan na milik o Allah. So kadodoniya ka opama na kasorgaan na milik o Allah. So kadodoniya na milik o Allah. Na anda tano nan pengniyan, antonaa i sabot tano san na sii tano bo pengniyan sii ko Allah. Aya maana niyan, na so toroan o Allah, na sii tano pengniyan sii ko Allah. Oriyan o kanggalebeka tano ko toroan o Allah, na pengni tano sa toroan sii ko Allah. Na anda tano ketoon so toroan o Allah, na sangka Qur'an ago sii ko sunnah. Na lagid oto mambo, o aya pen a opama na pengni tano so kapakasorga na sii tano pengniyan sii ko Allah. Na lagid oto mambo so kadodoniya. Giyoto opama na giyangkaya doniya, na opama na aya sabot tano san na, o aya den ka pembabanogen ka so doniya ka na o ba ngka lawani a giyangkoto a inibegay o Allah a tax a khapakay, halal so opama na kapanamok. Ka opama na angkoto a miyaona opama na tig o Allah mbidabida kano sa amal, na pananggilai ngka o ba sii ka mapadalem sangkoto a ribat. Pananggilai ngka o ba sii ka mapadalem sangkoto a marata. Kowan. Aya maana niyan, na so khagaga ngka on, so sekatano ron a kowan, na so khagaga tano ron, na di mo sa katawan tano so benar, ilahaman tano o Allah sa katawan tano so benar, na giyoto i pananamaran tano. Lagid oto mambo so kakhaoyagan, na di mo sa katawan tano so halal a kakhaoyagan, na aya tano pokitan. Pananggilaan tano giyangkai imanto na opama na, ngkai imanto a ngkai opama na, ngkai masa tano imanto a, ngkai opama na piyamagagod o madakel a taw ngkai tamok a gobyerno. Kaya opama na, mimbaloy opama na, ngkai a gobyerno tano na, so opama na pinakaoloan opama na, sa, opama na, kaya opama na, sa mapasang i kapakakowa. Na di ngka doto ptolika, apiya bi khakawasa. Angkoto a miyakowa iran a tamok sa gobyerno, na da den a ba kiran oto kapakanggay a gona sa doniya na tambay sa alongan a maori. Oriyan na tig o Allah, "Afa anzartukum naran talazza." Na mataan a tig o Allah, inipangangalk rekano so apoy a opama na tanto a somosikayaw, somosokayaw. Inipangangalk rekano so apoy a somosokayaw. Aya maana niyan opama na pananggilai kano o ba kano sii mapadalem ko ribat a tindeg. Pananggilai niyo o ba sii kano mapadalem ko kakhaoyagan a ribat a haram. Pananggilai niyo o ba sii kano mapadalem ko opama na marata. Ka ino oto? Na opama kano sii mapadalem ko marata, na inipangangalk rekano mona a giyangkai opama na apoy opama na lomalangga. La yaslaha illal ashqa, na da a ba on pakasold, da a ba on opama na mapegiyo, opama na khatotong, inonta giyangkoto a taw opama na aya kabaya on o Allah na onta karama opama na onta taw a manosiya a marata, da a mapiya on. Giyangkoto opama na di pememegay. Da a kailangan iyan sii ko Allah, ka sasanaan iyan opama na kapasang iyan, sasanaan iyan a kalian i pirak, sasanaan iyan a kalian i kadato. Na opama na tatalikodan iyan so Allah, na giyanan i ashqa. Alladhi kadhdhaba wa tawalla, a sekaniyan so taw opama na piyakapamokeg iyan so Allah ago so sogo iyan, na go tiyalikodan iyan so paratiyaya sii ko Allah. Opama na da den a ba niyan on opama na kilabot ko opama na paratiyaya sii ko Allah. Na igira opama na kapakatamok mambo, na o di da opama na, o da opama na maona reka paratiyaya a tindeg ka, na o lang na opama na makatamok so opama na miyakatalikod. Kiyalipatan iyan a giyangkoto opama na manga amal iyan. Ogaid na opama na piyakaoriyan o Allah, giyangkanan opama na kiyaaloy anan sangkanan a apoy a pen opama na inipangangalk iyan rektano, a aya pakasold on na giyangkoto a manga taw, manga rarata, manga lalong, giyangkoto a ashqa, a giyangkoto opama na piyakambokeg iran so Allah ago so sogo iyan, tiyalikodan iran so paratiyaya. Na antaa i piyakapenanggila on, wa sayujannabuhal atqa, na penanggilaan anan opama na taw a masanggila. Na giya ba opama na so manga ulama na tig iran a giyangkai a ayat a mori a ayat na langon aya mapipikir san na so Abu Bakar. Aya maana niyan na onta paganay a manga ayat, onta opama na di nggasto na sekaniyan so Abu Bakar. Na giya pman a mori a manga ayat na sekaniyan, aya pen na opama na tiyoronan on na so Abu Bakar radiyallahu anhu. Aya maana niyan, na opama na makanggogona na isa so Abu Bakar na da lagid iyan a mapiya a mama ko oriyan o Rasul sallam. Giyanan a tig iyan a opama na apoy a masakit, na penanggilaan anan o taw opama na manananggila. a skaniyan so Abu Bakar. Angkoto a kabasa ko apiya pman a giyangkai a ayat na sii initoron ko Abu Bakar, na mapapadalm on so langolangowan o makaantap sii ko antap o Abu Bakar. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, a skaniyan so manosiya, pman a di niyan di pamagay so tamok iyan, aya bo hadap iyan na an masoti. An masoti sii ko Allah. Kna ba aya hadap iyan na pman a an na pman a makala i kadato, an kasarigi o madakl a taw, an sa na an kabalas o madakl a taw, di. Ka aya kapmgay niyan na an masoti o Allah ko manga kadosaan iyan. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Giyangkanan a pman a ayat, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, na aya kinitoron on, aya sabap a kinitoron on, na so kiyapamasa o Abu Bakar ko Bilal, ko kaprasaya on o pman a dato iyan. Aya so Bilal, na ipkidiya on o pman a dato iyan a so Umayyah, na igira amay a pamola so kayaw a alongan na pphatongan iyan, na pman na pakaigaan iyan ko miyakayaw-yaw a ipamtd, na taman sa di sbd pa alongan na itatamd iyan roo. Na da kna ba niyan pnggisa pman a kiinom iyan, aya man tanto niyan na prasaya so Bilal. Na kagiya so Abu Bakar radiyallahu anhu na sii ko da pn so Islam, na andang iyan na pkhababayaan so Bilal. Pman na adn a isa a istorya, na ino pman na kisngi tano ron aya, magaan oto itoron so Rasul sallam. Magaan pman na sogoon, pman na maadadn so Rasul sallam. Na go maranid so kasogoon. Na miyakaisa a alongan na pman na somiyong sa Sham so giyangkoto a kafila a rk o manga Quraysh, na ndodon so Abu Bakar ago ndodon so Bilal. So Bilal na aya oonotan iyan na so tamok o pman a dato iyan a so Umayyah. Na miyakaisa a kagagawii angkoto a kapmbaling iran na domikes siran, kagiya pman a maotang a Sham na pman a labi 1,000 ka kilo. Na aya iplalag iran on na labi sa olan, na iplalag iran on na kokoda siran a manga onta. Na labi sa olan a onta iplalakaw iran on. Na miyakaisa na domdkes siran a kagagawii, na pman na isa a katharo na lalangag o Abu Bakar a langit na pman na tig o Abu Bakar ko Bilal, a pman na o ba bo tig iyan so Allah, na sogo a pman na somogod sa pman a nabi niyan sa giyangkai a pman a masa a misobra dn sa pman a jahiliya. Tig o Bilal a, hay, tig iyan pman a Abu Bakar, antaa i mapipikir ka a Allah? So Hubal, aya kai pman a so Bilal, na aya kalilid a pman na tala sogo i na maninita tanto i pman na pamikiran. Tig iyan a mapipikir ka pman a sogo sa nabi na so pzimbaan tano a mala a barahala sa kowan, Kaaba so kowan. Hubal, na tig iyan a di. So tig iyan so Allah sa langit a inadn tano niyan. So tig iyan so pman a Tuhan sa matatago sa langit a inadn tano niyan. Na pman a so Abu Bakar na da pn so Islam, na maona dn sa poso iyan a so Allah na sii sa langit. Oto pman a aya piyakamasona, ngaya manga Ash'ari imanto a miyakala siran i sabot, na aya miyaongan iran, miyaongan iyan a ngakala iran i sabot na di iran katawan so Allah na matatago. Ramig siran mo khapangawapat na di iran katawan na matatago so Allah. Na so Abu Bakar na da pn so Islam na katawan iyan na so Allah na sii sa langit. Kowan. Ogaid na pman a ipiyakamamasa kiran, na igira pngiroy siran na so Allah na da darpa iyan, na ilay ngka onta tindoro iyan na makatotoro bo sa langit. Aya maana niyan na ginaginawa iran bo, na katawan iran na so Allah na sa langit na kapapawali oto. Angkoto pman a di iran on kaparatiyaya. Kowan. Giyoto i pman a, sii kini pman a Imamul Haramain na pman a kiyabnaran o morit iyan. Ka miyakaisa na isa ko manga dars iyan na tig iyan a pagosay niyan angkoto so Allah na da darpa iyan. Na tig o isa ko manga morit iyan a ya Sheikh, na pman a di tano discuss so manga dalil. Aya smbag angka rakn na giya matatago sa poso akn na matatago sa poso ka na go so langon o kaadn. Na tig iyan a goro niyan antonaa on. Na tig iyan a igira tig iyan a miyakakilangan ta a pangni ta ko Allah. So poso ka na anda pman a antap. Sa langit o anda a antap. Na di oto kasangka. Ka pman apiya antaa on rktano, apiya so manga pangangayaman, na igira miyakakilangan siran na katawan iran na so Allah na sii sa langit. Na giyoto i da masmbag angkoto a Sheikh iyan. Na giyoto ba. Tig o Abu Bakar a pman a so Allah a matatago sa langit. Na mimbaloy so Bilal a mapipikir iyan oto ka pman a giyoto pn a maneg iyan a lagid oto a katharo a o ba bo so Allah a miyangadn na somogo sa Nabi sa giyangkai a oras. Na kaya so Abu Bakar na lagid o aya ka pman a manindingan-indingan a iyambaloy a Nabi na so ginawai niyan na so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka tanto siran a ginawai, na go so sipat on o Abu Bakar na pman a mapapatot on a aya Nabi sa giyangkai a oras. Pman a, pman a so Abu Bakar na da pn man Nabi so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pman a lagid o pman a mapapadalm sa poso iyan na gii pman a khapakay a maawid sii ko pman a mori a Nabi. Na Na giyoto. So, tig o Bilal, kaya makaoma kami sa Makkah, na kaya so Bilal na kena ba pakababalinga sa walay. Ka Talasog, Bisaya. Aden a tintiyan ka liyo. Kaya sa tig o Bilal na opama na, pa sii ako ko tinta aken na miyakaneg sa garokot a opama na kowan. Lagid o pelalakaw. Na opama na siyorong iyan ko tintiyan. Na miyailay niyan na opama na pelalakaw, di niyan klaro o manosiya antaa ka taw on a kowan, ka aden. Na pinayaw aken a tig iyan onta a jinn, onta ka manosiya. Kena ko makadn so Bilal ko tintiyan. Kagiya ko makarani ron, minikarang aken a tig na miyakarani, na pekeneg aken na opama na petaloan ako niyan a maito a lagam, ya Bilal. Opama na tig iyan Bilal na liyo ka man. Na kagiya tig iyan na lomiyo ako ron na opama na sekaniyan so Abu Bakar, so tig iyan so pekebabayaan o manosiya so Abu Bakar. Na tig iyan na imanto a tig iyan, na siyogo o Allah so Nabi. Tig iyan a opama, tig iyan a so piyagistoriya ka na miyatoman, tig iyan a oway. Ana siyogo o Allah a Nabi. Na sekaniyan a tig iyan so mangoda a pekebabayaan o langon o taw sa Makkah. Pekebabayaan aken na pekebabayaan aken ago langon o taw sa Makkah na pekebabayaan. Ka opama na giyoto i sipat o Rasulullah sallam sangkoto a opama na inipoon ko kaito iyan, na taman sa mimamangoda na langon o taw sa Makkah na pekebabayaan iran. Sangkoto a kapiya niyan i olaola. Na tig iyan a antaa on, na tig iyan a so, tig iyan so Muhammad. Na o nga sii a tig iyan opama na paratiyayaan ta so kowan, opama na an ka tig iyan opama na maparatiyaya so. Na giyoto i so Bilal na ped ko miyangaona a miyaratiyaya. Aya maana niyan na ino magaan a kiyapakaparatiyaya o Abu Bakar ka miyaonaona on ta istoriya o kowan, Abu Bakar. Aya maana niyan, na giyangkaya opama na ayat sii, opama na wa sayujannabuhal atqa, na sekaniyan so Abu Bakar. Kowan. Na ino kaya ko opama na pamasaan iyan so Bilal, opama na para mada sangkoto a kaprasaya on, na tig o Umayyah, opama na, ino opama na piyamasa o Abu Bakar so Bilal. Kagiya tig iyan aden a babalasan iyan ko Bilal. Ka sii a tig iyan ko jahiliya, na minti siran di magonota, ka angkoto a miyaaloy tano. Ka so Abu Bakar na opama na mangangalimbabaang ka opama na, pekebabayaan iyan angkoto a manga bababaan iyan di nggiginawai, manga miskin, na iniya opama na di nggiginawai. Na giyoto, tig o Umayyah, angkaya kiyapamasa o Abu Bakar ko Bilal na kena ba niyan on kapedi, ka opama na kagiya aden a babayadan iyan on, na opama na miyanggolawla on o Bilal a mapiya. Na so walay somimbag ko Umayyah. Tig o Allah, "Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza." Giyangkoto a di kanggasto o Abu Bakar, kapsotiyan iyan sa ginawa niyan, na kena ba iniyan on di kanggolawlaan, na kagiya aden a babalasan iyan a isa a taw a opama na miyanggolawla iyan on a mapiya. Opama na antonaa i onaan anan, opama na bantogan sii ko Allah, so walay somimbag ko di reka di menanaito. Na so Abu Bakar, na so di ron di menanaito, na aya den a somimbag na so Allah. "Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza." Di den benar angkoto a di ran di panaroon, aya kiyapamasa o Bilal ko opama, Abu Bakar ko Bilal, na kagiya opama na aden a babalasan iyan ko Bilal. Isa na, aya di kanggasto o Abu Bakar, na kagiya aden a babalasan iyan ko madakel a taw, di, ka so walay mitero, sa da ka aya bo hadap iyan na masoat iyan so Allah. Illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Aya bo di niyan di kanggolawla, tig o Allah, na giyangkoto opama na arap-arap iyan sii ko kasoat opama na Tuhan iyan a maporo a so Allah. Aya niyan maana oto, so walay opama na miyantog sii ko Abu Bakar. Antonaa i piyakaoriyan on o Allah? Wala sawfa yarda, na opama na miyaaloy tano ko kowan, surat Ad-Duha, a giyangkoto opama na di opama na kapakakepa o Allah ko opama na sogo iyan ko opama na manga, sii ko Rasul sallam ko manga awid a akal iyan. Angkoto a tig iyan a, "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda," hay Muhammad, na mbegan ka o Tuhan ka sa opama na taman sa masoat ka. Na lagid i mambo, isa ini a opama na ped sa toos a kaporo o pangatan o Abu Bakar, so Abu Bakar na sa alongan a maori, na mbegan o Allah taman sa masoat so Abu Bakar. Wala sawfa yarda. Mbegan o Allah so Abu Bakar sa limo sa alongan a maori, sa taman sa masoat so Abu Bakar radhiyallahu anhu. Giyanan i opama na ped a maana giyangkai a ayat, aya maana niyan na opama na ngaya opama na ayat na isebot tano san, na giyangkoto opama na seka a manosiya na panamaring i seka maped ko mapiya i amal. Seka maped sa giyangkoto opama na, kagiya opama na piyakatan o Allah, mbidabida tano i opama na amal ka aden a mapiya, aden a marata, aden a makasosogat, aden a ribat, na panamaring i seka maped sa giyangkoto a makasosogat so tindeg iyan, na go panamaring i seka maped sa giyangkoto a marata, na raksen on oto a pangni sii ko Allah. Pangninang sii ko Allah, kiyasabotan tano a giyangkai opama na miyakakaw tano sa ndao sa giyangkai opama na Suratul Lail, salam lang sekano, o ba aden a manga pakaiza on na kepakay opama na nayawn tano oto, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan tano o Allah, balasan o Allah a giyangkaya doktor tano, sii ko kiyasharhan iyan kitano, kiyatafsiran iyan kitano sa giyangkaya surah, di na sabaad sii ko manga katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii tano tomogalin sa giyangkaya pd sa programa tano, a giyoto dn so kapnbaga sa giyangkaya manga pakaiza, kapsmbag o doktor tano sa giyangkaya manga pakaiza o manga pagari tano. Paganay ron saya, Sheikh, tig iyan oto, "Assalamu alaikum, kaka doktor. Adn a tig iyan a manga taw a plalakaw sa lalan ko Allah sa da dn mambo a plmbaan iyan a gasto tamok ko pamilya niyan. Sa datar kon o Abu Bakar radiyallahu anhu. Antonaa kon i mbidaan tano a khapakay ko Abu Bakar na di rktano a tig iyan khapakay?" Kiyasabotan ka oto, Sheikh? Oway, oway. Miyaparang akn so microphone. Giyanan pman a pakaiza na mapiya na pakaiza, kowan pman, adn a manga hokoman, pman, piptoto o Allah ko isa ko manga sahaba niyan, o piptoto o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko isa ko manga sahaba niyan, na da niyan ptota ko pman, kadaklan. Pman, aya lagid iyan na pman, angkoto a kasaksi. Na adn a isa ko manga sahaba, pman, apiya skaniyan bo i misaksi na pman, tirimaan o Islam. Adn man mambo isa ko manga sahaba, pman, isa a sipat iyan, na basta makasasapa, na itoman o Allah so pisapa iyan. Pman, adn a isa ko manga sahaba, igira misapa, na di dn pagilangn o Allah angkoto a pisapa niyan, itoman o Allah angkoto a pisapa niyan. Kna ba nan langon o manga sahaba. Na lagid oto mambo. Pman, na giyanan pman, so Abu Bakar na adn a pman na kibibida iyan ko manga sahaba. Adn a manga hokoman a sii bo piptoto o Rasul sallam ko Abu Bakar. Paganay ron na giyangkoto pman na ngiya a kanditar, na ngiya kalala a kadosaan o ba so nditarn ka na madalpasan iyan a bo ko ai. Na aya bo a miyapakay ron a nditar a apiya pkhatonda iyan so nditar iyan na so Abu Bakar. Aya maana niyan na tiyabiya o Rasul sallam so Abu Bakar sa khapakay a nditarn ka apiya pkhatonda ka na mibibida anan ko manga. Aya maana na aya bo a piyakayan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so Abu Bakar. Na lagid iyan mambo ngiya pman na katharo o manga ulama. Ngiya kanggasto sa tamok a langolangon kan pnggasto, na aya bo a piptotan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so Abu Bakar. Kowan pman so Omar, na minggasto sa kowan, na biyagian so look iyan. Biyagian sa look. So Uthman na pman na tanto a mala a pman na pinggasto niyan. Giyoto pman adn a hadith a kina Sa'd bin Abi Waqqas. Pman na angkoto a kapkhasakit iyan na khaopat na tig iyan a, inibdal skaniyan o Rasul ago so Abu Bakar. Na tig iyan a, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sakn na tig iyan a khaopat ako, na adn a tig iyan a kibagak akn a manga tamok. Na aya bo tig iyan a kibagak akn a wata akn a babay. Na ba di tig iyan khapakay pman na ba kon isadka langon ka wata akn a babay?" Na tig o Rasul sallam a di. Aya maana niyan na da niyan pakaya ko Sa'd bin Abi Waqqas, ko ano, ba niyan sadkaan so langon o tamok iyan. Na tig iyan a bagi ngka sa look. Na tig iyan a di pn. Kowan. Aya maana na apiya so kambagi niyan sa look na da niyan on pakaya. Na tig iyan a ath-thuluth. Na tig o Rasul sallam, "Ath-thuluth wa ath-thuluthu kathir." Aya maana niyan na tlo bagi, na miniyog so Rasul sallam, ogaid na di pn oto mapiya. Di pn oto mapiya. Ka tig o Rasul sallam a pman na, o tig iyan o ska na khaganatan ka so pamilya nga kaloloagan na mas tomo a di sa bangaganati a karargnan. Ilay niyo man oto. Aya maana niyan na aya bo a piptotan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pnggasto niyan so tamok iyan na da a plambaan iyan ko pamilya niyan na so Abu Bakar. Na ino manga di ska a mliyo sa lalan sii ko Allah, ba ska so Abu Bakar? Isa niyan sa ginawa niyan. Ba skaniyan so Abu Bakar? Di, kna ba skaniyan so Abu Bakar. Isa pn a ipndalil iran na so kon so pman na Ibrahim na inawaan iyan so pamilya niyan sa pman na disyerto sii sa Makkah, ka disyerto pn sangkoto a oras. Da a pman na pangnngkn, da a pman na ko panginom. Na mida, ka giyoto na nabi, pman na siyogo o Allah, na piyaratiyaya niyan so sogoan o Allah. Ska, na aya inipaliyogat rka o Allah, na gastoan ka so pamilya nga na siyopak ka so kowan. So Allah, mida tano. Aya maana niyan, na di tano kidalil so Ibrahim, ka so Ibrahim na pman na nabi oto. Di nga primbang na ginawa nga ko nabi. Di nga kirimba nga ginawa nga ko Abu Bakar sa manga di niyan ikanggasto ko tamok iyan langon, ka roo bo piyakay o Rasulullah sallam. Na miyailay tano opama na onta so Sa'd bin Abi Waqqas, na imbgay niyan so langon o tamok iyan, na da iyog so Rasul sallam. Aya bo piparo niyan on na opama na di niyan daw pn tanto masoat so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto opama na ikatlo bagi. Kowan. Aya maana niyan, na giyangkanan a hokoman a opama na pnggaston ka so tamok ka sa langolangon sii ko lalan sii ko Allah, na di rka oto mapapakay. Kailangan na kala opama na adn a lambaan ka on sa ginawa ngka, na go adn a lambaan ka on sii ko pamilya ngka. Na sii bo anan pipatot ko Abu Bakar radhiyallahu anhu. Panita kiyasabotan anan. Alhamdulillah, ba ndo oto kiyasabotan a giyangkoto a pagari tano angkoto a smbag ko pakaiza iyan. Ikadowa sii a pakaiza, Doktor, tig iyan oto, "Assalamu alaikum ya Shaykhana." So, iya lalayon a aya kipakaiza ogaid na ba ndo di kasmbag, ka khapakay a katawan niyan pn. "Assalamu alaikum ya Shaykhana, so business a tig iyan a aya kapital iyan na makapopoon sa haram. Na ba so laba niyan na haram mambo tig iyan, lagid opama o so mama na mimbusiness na aya pikapital iyan na so pirak o madakl a taw, na ba langon o kalaban iyan ron, na go pkapoon ko business iyan na haram rkaniyan mambo." Balasan a giyangkanan opama na miyakaiza san giyangkanan opama na pakaiza na kowan opama na giyangkanan a kasmbag imanto. Opama na ta'liq tano anan, opama na pamakinegn tano so opama na smbag san o manga ulama, opama na kowan ka opama na sangkai oras na opama na di akn mapipikir so smbag iyan a korek, na ba ta bo makapangokom sa opama na ribat. Na ino ka sa kaoma a Sabto, isa on na pakatondog sii a kowan. Tonaa ini ba? Amay ko, tonaa so kapantagan on, so kapakaptotona tano, sii ko Isnin. Na khapakay opama na mabaloy a ikapat a pakaiza, opama na pakaiza niyo. Ka roo tano smbag, insha Allah, opama na nganan a pakaiza, opama na giyangkoto opama na dagangan, aya asal iyan, aya kapital na poon sa haram, na antonaa i hokoman opama na pkhalaban iyan. Ba mambo oto haram, na ino oto a kabasa ko sa kaoma opama na, kaoma Isnin opama na giyangkai a ari akn na pmbatiya sangkai a pakaiza, na baloy angkoto a ikapat a pakaiza sa kaoma a Isnin, insha Allah. Na giyanan i kowan opama na nayawn tano amay ka Isnin, insha Allah. Na wawa, Sheikh, kataya miya-screenshot tano. Isambi tano sa gita pakaiza, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Mingipakaiza pn iyan inona. Da pn dn i masmbag, odi na da mipakaiza, ogaid na mingisinsi a giya pagari tano. "Assalamu alaikum, Sheikh, tig iyan, antonaa i kokoman o katimoa ko manga wakto. Ibarat iyan na musafir ka na da ka dn makasambayang sa Lohor, Asar, taman sa miyaoma pman so wakto a Maghrib ago Isha. Sabap sa galbk a di nga kaawaan na da dn a kasambayangan ka roo, da dn a kiyasambayangan ka roo, kapsambayangan ka roo a tig iyan a misisibay a darpa. Jazakallahu khairan." Balasan a giyanan opama na miyakaiza opama na kailangan opama na, kailangan opama na sktano. Na aya dn opama na katawan ka a pinaka-priority ko langon o pnggalbkn ka na so simba sii ko Allah. Di dn khapakay o ba adn a galbk a pakaonaan ka ko simba sii ko Allah. Ibarat opama na sii ka sa opisina, na galbk ka, na galbk ka roo, na tig ka langon o opama na simba ko sii ko Allah na opama na close ka, opama na mas importante a galbk ka na sa opisina. Isa on na di ka di nggalbk sa opama na piya oto na galbk, di ka di nggalbk sa basak, na tig ka close so langon o simba ko sii ko Allah ka giya pakaonaan ko. Na miyakaratarata oto. Di dn khapakay, kailangan na ska a manosiya na aya pinaka-importante rka, pinaka-priority na onta simba sii ko Allah. Aya maana niyan, na o tanto ka dn opama na mabibisi, na panamaringa i kasambayangan ka so Lohor ago so Asar sii ko wakto a Lohor. Opama na mustahil o ba opama na da dn a kasingitan. Roma roma, ati apiya giyangkoto a pamomola na katidawa a di timbaka a taw. Na da rka paro o agama o ba nga sambayangi so Lohor ago so Asar sii ko opama na wakto a Maghrib. Na aya pn i ba opama na matag galbk, da a katawan akn a galbk a di ron khapakay so kasambayang. Mas masakit a galbk angkoto a katidawa. Pamomola na di kano di tidawa. Na opama na aya bo a piparo o agama, na opama na sambayangan iyo ko opama na di ngka kagaga niyo ron, ogaid na sii ko manga wakto niyan. Di khapakay so ba so Lohor ago so Asar na sii nga sambayang sa gagawii. Na antonaa i onaan oto a masakit a masa? Ba adn manga di onaan oto a masakit a masa na da. Aya maana niyan na di dn khatarima ko isa rktano Aya ba nggiraw i paman na da ako makasambayang sa lohor ago so asar, da ako makasambayang sa magrib ago isa, ka sabap ko galebek aken na kapamera ko oto. Ka da a galebek a paman na ba priority a di so simba sii ko Allah. Na go pon giyoto i paman na tindeg o taw, na paman na misasakoto niyan so Allah. Ka sema ono na giyangkoto a paman na kapegonoti niyan sangkoto a maporo sa maporo sangkoto a galebek na di sii ko Allah. Apiya antonaa den a galebek na kisengit on so kasambayang. Di den kepakay o ba ka giraw i paman na kelepas aken na giyangkaya 24 hours a di ako makapsambayang a di ako den keparo, di. Keparo ka sa di na makapsambayang ka ko paman na angkoto a inibegay reka o Allah a paman na logar a timoa nga so lohor ago so asar na timoa ngka mambo so magrib ago so asar na makaliyo-liyo san na da a keparo. Ba tig ka paman na da ko den tindegen so asar ago so lohor, da ko tindegen so magrib ago so galebek aken na da a galebek a ba paman na ba niyan keren so sambayang. Paninta a kiyasabotan anan. Alhamdulillah, ba ndo oto marayag. Tig iyan oto a ikatelo sii pman aya pakaiza, Sheikh, tig iyan oto a, assalamu alaikum, Doktor, siyapeng ka o Allah subhanahu wa ta'ala lalayon. Pagiza aken a tig iyan o kena ba tig iyan miyaharam raken a makakokonika ko wifi sa obay ami oto. Kagiya so manga ped a layok ami na gomagalebek kiran na makokowa iran so password iyan. Na inibegay iran raken kagiya pekaosar aken ko lagid o business a GCash. Giyangkai paman na wifi, na paman na ped isa negosyo. Na so kirkon na pakabayad angkoto a kirkon. Na opama ka pekaosar ka sangkoto a rek iyan, na di ngka pegemaan na paman na odasen ka on. Paman na antonaa tig iyan kowan na paman na pisambay raken angkanan a kowan na pekaosar aken na pangni angka on oto a rila, odasen ka on. O di pagiyog na haram o ba ngka osara. Kapembayadan anan angkanan a wifi. Na angkoto a kapegosara ngka on na di ka on makaodas, na ped oto sa kapamankaw. Na miyakalala a dosa sii ko Allah. Aya maana na di oto kepakay o ba paman na pekaokit sa kapamankaw a kapegosara ngka ko wifi paman na seringan ka. Di den oto kepakay paman na kailangan na miyodas paman na miyodas ka ko paman na kirkon, mapangni on a rila, a paman na kisambay raken a so wifi ngka na antonaa i ilayan ka on na paman kapegosara ka on. O marila, na tatarosan ka. O paman o di perila na di den kepakay o ba ngka oto pegosara, ped oto sa paman na kapamankaw. Kagiya giyanan i mori a pakaiza, na makatotoon tano bo ko manga ped a oras tano, pangnin akn sii ko Allah paman na tarimaan iyan rk tano nga di tano di kapakatotoona. Na go pakakowa tano sa ndaowan sa nga di tano di kapanapsir sa giyangkai paman na manga katharo o Allah. Salam nang skano. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan o Allah si doktor tano sii ko kiyapanbagan iyan sa giyangkai a manga pakaiza tano. Giya man a manga pakaiza tano a malalambat.